Pada suatu ketika, Tuan Syekh Alamdi Rimba telah memberi pesanan kepada semua isi rimba supaya jika ada sesuatu perkara terjadi ke atas mereka, hendaklah segera diberitahu kepadanya. Beliau juga mengatakan bahawa semua isi rimba perlulah berbuat baik antara satu sama lain kerana di dalam firasatnya akan datang bala dan huru-hara. Pada suatu hari, sang kijang telah bermain-main untuk mencari mangsanya, lalu telah sampai di sebuah sungai yang sangat cantik. Sungai tersebut diberi nama Sungai Tinam. Sang kijang pun bergegas kembali ke hutan untuk memberitahu tentang kewujudan sungai itu. Kawan-kawan, marilah kita pergi menangkap ikan di sebuah sungai. Selepas mendengar ajakan tersebut, sang badak, sang kerbau, sang beruang, sang seladang dan lain-lain pun pergi ke Sungai Tinam untuk menangkap ikan. Maka mereka pun menangkap ikan dengan banyak di Sungai Tinam tersebut. Kata sang badak, kita patut kembali dahulu untuk menghantar ikan ini. Lagipun perut kita sudah lapar, bukan? Sang beruang pula menawarkan diri untuk menjaga ikan yang telah ditangkap daripada dimakan oleh raksasa. Katanya, dia tidak takut akan raksasa tersebut dan akan melawannya sehingga kedua-dua mata raksasa itu pecah. Tidak lama kemudian, tinggallah sang beruang keseorangan dengan ikan-ikan yang mereka tangkap. Tiba-tiba, raksasa tersebut mendekati sang beruang dan meminta ikan yang telah ditangkap kerana perutnya sangat lapar. Berikanlah aku ikan-ikan yang telah kau tangkap itu, aku lapar. Sang beruang sangat terkejut mendengar suara raksasa itu, lalu terus menoleh ke belakang dan melihat raksasa yang ganas, besar dan tinggi. Kemudian, sang beruang pun berlari lintang pukang ketakutan tanpa melihat kiri kanan sehingga dia mendapat luka di badan tanpa dia sedari. Sambil berlari, sang beruang menoleh ke belakang mendapati raksasa tidak mengejarnya. Dengan perlahan, sang beruang pergi semula ke tempat mereka menangkap ikan dan mendapati raksasa tersebut telah memakan semua ikan yang telah mereka tangkap. Raksasa memberitahu bahawa dia tidak akan memakan beruang kerana perutnya sudah kenyang dek makan ikan tadi. Setelah raksasa berlalu pergi, sang beruang merasa amat marah melihat ikan-ikan yang ditangkapnya tadi tiada lagi kerana raksasa telah pun memakan semua ikan-ikan tersebut. Hari pun sudah hampir petang. Sang badak dan rakan rimba yang lain pulang ke tempat sang beruang dengan membawa ikan yang lebih banyak. Melihat sang beruang kesedihan tanpa ada seekor ikan pun di sisinya, sang badak pun bertanya, "Kemanakah pergi ikan yang kita tangkap tadi, sang beruang?" Lantas sang beruang pun menjawab, "Ikan yang kita tangkap tadi telah pun dimakan oleh raksasa jahanam itu." Pada keesokan harinya, sang harimau secara sukarela ingin menjaga ikan-ikan yang telah ditangkap. Ketika sang harimau sudah tinggal keseorangan, maka raksasa pun datang. "Wahai harimau, berikanlah ikan-ikan itu kepadaku." Sang harimau terkejut lalu lari dari kawasan Sungai Tinam itu. Setelah rakan-rakan rimba kembali pulang, mereka pun kehairanan kerana ikan-ikan telah pun tiada sekali lagi. "Benarlah kata kalian, ikan sudah habis dimakan oleh raksasa. Apa faedah yang kita dapat jika ikan yang kita tangkap asyik dimakan oleh raksasa dan bukannya oleh keluarga kita sendiri?" Selepas mendengar kata-kata sang harimau itu, sang badak pun menawarkan diri untuk menjaga ikan-ikan daripada dimakan oleh raksasa. Sementara menunggu rakan rimba yang lain pergi mengambil ikan, sang badak pun menghidupkan api. Apabila melihat kepulan asap itu, raksasa telah pun datang dengan perlahan-lahan dari belakang sang badak. Kedatangan raksasa itu telah menyebabkan sang badak lari lintang pukang sehingga badannya luka terkena pokok. Ketika berlari, sang badak menemui sang kera. Sang kera berasa hairan kerana melihat sang badak berlari seperti orang tidak cukup tanah. "Apa yang terjadi dengan engkau, sang badak?" "Aku berlawan dengan raksasa itu tadi, sang monyet. Tapi raksasa itu telah membawa rakannya sekali. Sebab itu aku hanya melarikan diri," kata sang badak dengan nada yang agak sombong. Rakan-rakan rimba pergi mencari sang badak yang hilang di Sungai Tinam itu. Akhirnya, mereka menemui sang badak di laluan sang badak itu lari dan bertemu dengan kayu dan pokok yang telah dirempuk oleh sang badak.
Ketika sang harimau menemui sang badak yang tengah berguling di atas tanah, dia bertanya kepada sang badak akan kelakuannya yang berguling di tanah dan tidak menjaga ikan-ikan yang telah ditangkap mereka tadi. Setelah itu, rakan-rakan yang lain juga telah menanyakan soalan yang sama. Lalu sang badak menjawab dengan memberitahu dia telah melawan raksasa tersebut dengan sendirinya. Akan tetapi, semua rakan-rakan rimba tidak mempercayai kata-kata sang badak itu. Maka mereka pulanglah ke rumah masing-masing. Ketika dalam perjalanan pulang, sang seledang bersuara, "Aku ada mendengar kabar angin ada pelanduk yang bijak dan kuat. Mungkin dia boleh menghapuskan raksasa tersebut." Maka mereka pun bersetuju untuk berjumpa dengan pelanduk tersebut. Mereka pun pergilah ke tempat di mana sang pelanduk tinggal. Sesampai sahaja mereka ke tempat sang pelanduk, mereka terus memberitahu sebab kedatangan mereka. Mereka juga telah memberitahu tentang raksasa yang suka membuat kacau dan telah memakan semua hasil tangkapan ikan mereka itu. "Lagi 7 hari aku akan tangkap raksasa tersebut." Begitulah kata-kata sang pelanduk ketika mendengar aduan mereka pada hari tersebut. Cukup 7 hari, mereka semua pergi ke Sungai Tinam untuk menangkap raksasa itu. Mereka menuju ke Sungai Tinam dengan menaiki sadang putih kepunyaan sang pelanduk. Setelah sekian lama, mereka pun sampai ke Sungai Tinam itu. Lalu, sang pelanduk meminta untuk menyediakan rotan untuk dibuat simpai baginya. Tiba-tiba, sang pelanduk menyuruh mereka semua untuk bersembunyi di sebalik semak samud. Setelah mereka semua bersembunyi, sang pelanduk pun menghidupkan api untuk membakar ikan. Asap api tersebut telah menarik perhatian raksasa, lalu dengan perlahan raksasa menghampiri sang pelanduk. Tanpa rasa gerun, sang pelanduk bertanya, "Engkau hendak ke mana, wahai raksasa?" "Aku ingin meminta ikan dan ubat daripada kau, sang pelanduk," jawab raksasa tersebut. Setelah raksasa bersetuju dengan arahan sang pelanduk untuk tidak memakan ikan sebelum berubat, maka sang pelanduk pun meneruskan perubatannya. Sang pelanduk mula memasukkan simpai pada siku dan lutut raksasa secara berkali-kali sehingga raksasa berasa tidak dapat bergerak. Setelah itu, sang pelanduk mengarahkan supaya raksasa bergerak untuk memutuskan simpai ini agar sembuh penyakitnya. Namun, cubaan raksasa gagal walaupun sekuat mana pun raksasa cuba. Sebaliknya, sang pelanduk telah mencakar mata raksasa dengan taringnya sehingga mata raksasa pecah. Bunyi raungan raksasa dapat didengar di seluruh isi rimba itu. Rakan-rakan rimba mula pergi ke arah sang pelanduk. Sang badak yang memang marah mula menendang dan menerajang raksasa bersama-sama dengan haiwan lain. Raksasa akhirnya mati di tangan rakan-rakan rimba tersebut.